bati uriya ni uzi udutsinda iyo acika igufwa ati yahusha ava ngo siza nita ku majwi y'abantu bahaye bancuka ngo icya kabiri ngo siza nita no ku majwi y'abantu bahaye bansingiza semene nkwano dukeneye gusa dukeneye umuhungu uzi kwiruka umuhungu uzi kwiruka ni uzashaka uyu mukobwa kandi yari mwiza yari ibwami yari umwana w'ikinege ufite byose arabanga umuntu gusa uzi kwiruka ni uzajana no mwana w'umukobwa aterera imyembe yaterera imyembe abahungu nka 80 bakaba barasigaye akiruka basigara ari babiri yaza muterera umuneke ntatori yamuterera inanasi ntatori yamuterera ikindi ntatori ariruka kugeza ngo aho yageze aho biteganijwe semeni haleluya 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 yikubita hasi wa mwana w'umukobwa aramubyutsa aramubwira ngo ni we yasanze aho wa muntu bamukubitiye amen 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 haleluya wasanga aho bamukubitiye abatamzi bakaza bashumba ngo bakarengana bakamusiga bagatambuka ngo hakaza abarewi bagatambuka ariko ngo haza kuza umusamariya w'imbabazi ngo aravuga ngo ariko uyu muntu warenganiye aha hantu niki cyabaye Maradona baramubwira ngo ese Maradona tubwire ni umukinyi wo muri Argentine baramubwira ngo ese tubwire ni irihe banga ugira mu gutsinda ibitego Maradona mu kibuga ameze nk'abamesa ubunyine iyo yahagurukaga afite umupira mu kibuga biravuga ngo ntiyagaza yita ku majwi ahaye amutuka ngo iyo kivunika abantu batari mu ruhande rwe iyo bafashe umupira bati uriya ni uzi udutsinda iyo acika igufwa ati yahusha Maradona aravuga ngo siza nita ku majwi y'abantu bahaye bancuka ngo icya kabiri ngo siza nita no ku majwi y'abantu bahaye bansingiza semeni haleluya haleluya ngo nita gusa ku mupira muhindangurura amajwi hariya dufashe gusoma igitabo cya kuva igice cya 14 umurongo wa 15 kuva igice cya 14 umurongo wa 15 reka dusome murambabarira ndagira ngo gusoma muri telefone ntacyo bitwaye mfite bibiliya zine mu nzu naje ntavuye mu rugo mu materaniro kuva 14 no kuri 15 Bibiliya iravuze ngo Uwiteka abaza Mose ati niki gitumye untakira bwira Abisiraheli bakomeze bagende amen amen urakoze cyane Imana iguhereza umugisha Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu asifiwe mbere yuko tuganira reka dushime Imana kuko Imana itugiriye neza abangana gutya tukaba tubonye umwanya mwiza wo kuza guterana muri uyu mugoroba ndabona abantu bitabiriye batari bakeya abagiriwe ubuntu n'Imana turashima kubw'abayobozi b'igitaramo perezida ndetse na perezida mu rwego rwa Nairobi n'abashumba twateranye namwe mwese ababonetse turabashimiye ko baduhaye uyu mwanya kugira ngo tubashe kuganira ijambo ry'Imana Bwana Yesu asifiwe Imana niyo yabikoze natwe turabona kuri afishe hari abaririmbyi benshi kandi mu by'ukuri barabyiteguye ni n'abamama ababyeyi baba bafite n'indi mirimo bari bukore mu rugo kubera ko amasaha ya nimugoroba niko abameze kandi turi buganire turi babiri mu by'ukuri nabitekereje ndavuga nti ndakora umwanya muto cyane kugira ngo abaririmbyi baze kubona umwanya wo guhimbaza kuramya Imana
ndetse na mushumba mugenzi wanje nawe aze kubona umwanya. Hari igihe umuntu bamuha indanguramajwi ngo naganire akazavuga ngo reka nsoze agasaga gatangira akavuga ngo ndashoje ubwo ngubwo kabaratangiye agasaga twara indi minota myinshi, ariko njewe ntabwo ariko biri bugende, ndavuga umwanya mutoya. Bwana Yesu asifiwe. Natekereje ngo ese nta bantu bashobora kuba bayobye kwa kabiri gasanzwe kabera hirya muri Mahanayimu mwayobye, kuko abantu bose kandi bari ku mbuga ngo babashe kubona itangazo bamenye uko ibintu, ariko natekereje ikintu kimwe, itorero rya Kristo riri mu rugendo. Semeni haleluya. Niyo mpamvu Imana yari yarabwiye Israheli kubaka ihema ry'ibonaniro, ni ihema ryari portatif, ni ihema ryagendanwaga. Nimba igitaramo cari hari hirya kikaba caje aha nejo coja n'ahandi, ni ukubera ko itorero riri mu rugendo. Semeni haleluya. Haleluya, haleluya. Cyane haleluya. Haleluya. Itorero riri mu rugendo. Kubera ko imiryango 12 ya Israheli niyo yahoraga irizengurutse, byahoraga hagati. Imiryango ko ari 12 ugasanga hano hari imiryango 3, uru ruhande haparitse imiryango 3, uru ruhande haparitse imiryango 3, hariya naho haparitse imiryango 3. Ihema ryahora hagati, bisobanurwa ko Kristo ari mu itorero ryayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ubundi ryagiraga umuryango umwe, ihema ry'ibonaniro ryagiraga umuryango umwe, byasobanuraga ko Kristo ari we rembo. Semeni haleluya. Haleluya, haleluya. Byasobanuraga ko Kristo ari we rembo. Umuryango wa Yuda niwo wari uparitse hariya ku muryango ahinjiraga. Umuryango wa Yuda niho babaga baparitse, bisobanurwa ko Yesu Kristo azakomoka mu muryango wa Yuda. Haleluya, haleluya. Oh, semeni haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kaze mu ijambo ry'Imana, umwanya mutoya tuganire icyo Imana yashize ku mutima kugira ngo tuze gutanga umwanya kuko twabivuze. Itorero rya Kristo riri mu rugendo, kandi umuntu wese uri muri urwo rugendo afite ibintu bigera kuri 5 akwiriye kuba afite. Hari ibintu bigera kuri 5 umuntu uri mu rugendo rwo kuja mu bwami bw'Imana agomba kuba afite ibintu 5. Abanyeshuri beza bazabandika ibintu 5 biranga umugenzi uhauja mu ijuru. Binga ibintu 5 biranga umugenzi uhauja mu bwami bw'Imana. Ikintu ca mbere umugenzi uhauja mu ijuru agomba kumesa imyenda. Kumesa imyenda. Kumesa imyenda. Nimba tuzatumesa imyenda muri ubu buzima busanzwe, uko iyo myenda wambaye warayimeshe, imyenda izimeswa. No mu rugendo dufite rwo kuja mu bwami bw'Imana, ikintu ca mbere kiranga umugenzi uhauja mu bwami bw'Imana agomba kumesa imyenda. Nimba tuzumva tuvuga ngo haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Agomba kumesa imyenda. Ndifashisha kwizera nanone nadusomere mu gitabo cy'ibyahishuriwe igice cya 7 umurongo wa 13 n'uwa 14. Ibyahishuriwe Yohana igice cya 13 igice cya 7 umurongo wa 13 no ku 14. Kumesa imyenda. Bibiri iravuze ngo umwe muri ba bakuru arambaza ati aba bambaye ibishura byera ni bande kandi bavuye he? Ndamusubiza nti mwami wanjye ni wowe ubizi. Yego. Arambwira ati aba ni abavuye muri urya mubabaro mwinshi. Yego. Kandi bamesha ibishura byabo babyejesha amaraso y'umwana w'intama. Amen. Amen. Nta muntu ushobora gutegura urugendo ruvaha aje Kigali
ngo ashire imyenda mu gikapo atarayimeshe, uwo muntu bashobora kumwita umunyamwanda. Ariko iyo utegura urugendo, semeni haleluya, iyo utegura urugendo ukavuga ngo ngiye kugenda isafari, ngiye kuzindukira Kinshasa, ndashaka kuzindukira Bujumbura, ndashaka kuzindukira muri Angola, ndashaka kuzindukira ahantu, mbere yo kuzinduka ubanza gutegura imyenda, ya myenda bakayimesa kugira ngo uzambare imyenda imeshe. Yohana aravuze ngo agiye kubona ngo abona abantu benshi umuntu ngo adashobora kubara, bari bavuye mu mahanga yose, mu miryango, mu ndimi zitari zimwe, ariko ngo agiye kubona ngo abona abo bantu ngo barabaza ngo ese aba bantu ni bande kandi ngo bavuye, aravuga ngo nabavuye muri wa mubabaro kandi ngo bameshe ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama w'Imana. Semeni haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nta muntu uzinjira muri urwo rurembo kwa kuboka mu muryango ukomeye ntibishoboka. Kuri mwiza, uri muremure, uri mugufi, uri mu miryango ikize ntibikunda. Umuntu wese uzinjira muri urwo rurembo nuwameshe ibishura. Semeni haleluya. Haleluya. Kandi ngo abimesesha amaraso y'umwana w'intama w'Imana. Abaririmbyi baje gutangira bavuze baririmbye baravuga ngo amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu. Semeni haleluya. Haleluya. Amaraso ya Yesu yamenetse ku musaraba kuri wa munsi, n'ubu haracyari igitonyanga cy'amaraso. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haracyari igitonyanga cy'amaraso kigusaba kumesa uko bukeye n'uko bwije. N'Imana ngo ntabwo yemera n'abamarayika ngo izibona ari abanyamafuti. Abamarayika mu ijuru ngo Imana izibona ko ari abanyamafuti, ngo sinkanswe umwana w'umuntu ngo uzugotomera ibyaha nk'amazi. Ariko kubera amaraso ya Yesu niyo ashobora kukweza kugira ngo uzinjire muri rwa rurembo, nuko ugomba gufata gahunda zo kumesa. Haleluya. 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 Cyane haleluya. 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 Hahirwa abamesa ibishura byabo, bemerewe kwegera cya giti cy'ubugingo. Dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Semeni haleluya. Haleluya. Hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cyage cy'ubugingo kandi ngo binjire muri urwo rugendo. Semeni haleluya. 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 Namani guhinduranya amakanzu ntibzamukishije ibibembe. Haleluya. Haleluya. Guhinduranya amakanzu kwa Namani ntikwamukishije ibibembe, kandi ngo yaragerageje kuyahindura. Agahindura mu gitondo, saa sita agahindura irindi, ku mugoroba agahindura irindi, ariko ibibembe bikaguma kuba ibibembe. Ariko wa mwana w'umukobwa, semeni haleluya. Haleluya. Yabwiye nyirabuja aramubwira ngo yaba databuja yari yemeye. Oh haleluya. Haleluya. Yaba yari yemeye ngo amanuke asanga umugaragu w'Imana, ngo yari kumubwira umuti kugira ngo abashe gukira bino bibembe. Namani ngo arabyumva, yumva ya nama ya wa mwana w'umukobwa. Wa mwana w'umukobwa agereranywa na mwuka wera w'Imana. Semeni haleluya. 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 Agereranywa na mwuka wera w'Imana ni uzi ukongorera. Taza atinya icubahiro cawe, taza atinya uko ungana, taza atinya uko usa, taza atinya usengera, aza kongorera akavuga ngo nyamara yaba wari ubyemeye. Oh haleluya. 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 Yaba wari ubyemeye, mwuka wera w'Imana niwe uzi ugenda akongorera. Niwe wongoreye Namani ngo aramanuka ngo yinjira muri Yorodani. Bwa mbere ngo avamo ntagihindutse, ajamwo bwa kabiri, ajamwo bwa gatatu, bwa kane, bwa gatanu, bwa gatandatu. Bibiliya iravuga ngo agiye kuvamo bwa karindwi ngo umubiri we urahinduka ngo umera nk'umwana w'uruhinja.
semeni haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Amaraso ya Yesu niyo ashobora kutweza no kutwoza ibyaha byacu. Reka amaraso tuyakomera amashi menshi. Hallelujah. Amaraso Hallelujah. y'Imana w'Imana Hallelujah. w'Imana. Hallelujah. Ikintu cya kabiri umugenzi agomba kuba afite. Ikintu cya kabiri umugenzi agomba kuba afite uhawe uja mu mugambi bw'Imana ni ugutegura ihamba ry'urugendo. Gutegura ihamba. Gutegura ihamba. Tiwovaha ngo uzindukire muri kiriya gihugu nk'Kigali tuvuge mu Bugande n'ahandi. Tiwogenda udafite ihamba wogwa nzira. Urashobora kujana ihamba ry'amafaranga nibyo cyangwa se ukitekeza n'ibindi ihamba ukagenda, kandi iyo ufite ihamba uzuvuga ngo ibyo ari byo byose ndakomeye. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Cyane haleluya. Hallelujah, Iyo ufite hallelujah. ihamba tuzi unasonza, nukuri ntuzi usonza. Iyo ufite ihamba uzumva ukomeye, ufite confidence ukavuga ngo aho ngerera kuri ya supermarket iri Nakuru. Ukazushaka kubwira shoferi ngo itonde, witonde, amafaranga ndayafite, ihamba rirahari. Amen. Amen. Amen, amen. Hallelujah, Ihamba hallelujah. rihari. Hanyuma rero agahambura ihamba akarya kugira ngo akomeze kandi rwa rugendo. Nta muntu ushobora kugenda runo rugendo adafite ihamba. Nimukora amahamba tugiye kwambuka hakurya i Kanani. Yoshua azunguruka mu ngando uwo munsi amenyesha abantu, vuza impundu urangurura bwira abantu iby'uwo munsi, byamamaze muri Kenya bikwire mu isi yose, vuga neza utabitinya yuko umunsi wenda kuza aba Yesu tugiye kwambuka. Zamuri cyubahiro cyiza. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ihamba Yeremiya yaravuze ngo ijambo ry'Imana ngo maze kurira. Semeni haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Byamuhindukiye ibyishimo n'umunezero. Ijambo ry'Imana niryo hamba rizadutunga muri runo rugendo. Semeni haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Nukuri ntiwogenda runo rugendo udafite ihamba, udafite ijambo ry'Imana. Dawudi yaravuze ngo iryo jambo ngo naribikiye mu mutima wanje kugira ngo ntazagucumura. Bika ijambo ry'Imana nk'ihamba. Semeni haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Semeni haleluya. Hallelujah. Iyo Hallelujah. wagendaga bagutekereye ihamba muri ka kaucu, twajanaga ihamba mu tucu mu dusashe, bakagutekerera ihamba ukagenda ukavuga ngo uko biri kose ngo ndaza kurya ihamba, ngo ningera muri rwa ruzi, muri rwa ruzi wagera muri rwa ruzi umutima ukarya ihamba. Oya, ukumva urakomeye nuko urifite, ariko iyo udafite ihamba uzucika intege ukiri munsi y'inzu. Iyo ugisohoka gutya nta hamba ujanye uzugira stress ugatekereza ngo se uko biragenda gute, ariko dufite ijambo ry'Imana nk'ihamba. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Cyane haleluya. Hallelujah. Ijambo ry'Imana nk'ihamba. Abana batoya mugomba kuba mufite ijambo ry'Imana nk'ihamba. Abakobwa 10 mu gitabo cy'Amatayo igice cya 25, abakobwa 10 Bibiliya iravuga ngo bose bari abakobwa. Amen. Amen. Bose bari bategereje, bose bari bafite amatabaza, bose barasinziriye, bose bari mu gicuku, ariko 5 muri bo bari bafite ihamba ry'amavuta. Semeni haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Cyane haleluya. Hallelujah. Bari Hallelujah. bibitseho amavuta, bari bafite ihamba. Baravuga ngo nubwo dusinziriye, yego turasinziriye, ariko dusinziranye amavuta. Ariko abandi 5 bo Bibiliya iravuga ngo bari empty, bari gutyo nta kintu bari bafite. Kuragira ngo umuntu waraye mu nzi ziri biryo utazi ko nejo uzahaha, ndakurahiye nta bitotsi tuwosinzira. Uzumugabo ugatekereza biragenda gute mu gitondo, uzurota ibindi bintu,
ariko iyo usinziriye mu rugo ukamenya ko muri depo byuzuye usinzirana amahoro yose. Tegura ihamba mu izina rya Kristo Yesu. Hallelujah. Semeni haleluya. Hallelujah. Ihamba ni mube mufite ihamba rizabatunga. Igitabo cy'umugenzi kiravuga ngo mu Kristo umunsi yazamutse wa musozi. Igitabo kiravuga ngo yabanje kuja ngo kuri ya mazi kwiriba ngo abanza gushoka kuri ya mazi, abanza kunywa ya mazi ngo abona kuzamuka umusozi witwa Biruhanya. Kandi ngo agiye kuzamuka, igitabo kiravuga ngo yagiye yaririmba, aravuga ngo erego uyu musozi nubwo ari muremure ngo ariko nyamara numashaka no kuzamuka. Semeni haleluya. Ngo sinemera gucogozwa nuko haterera, ngo kuko ngo iyi niyo nzira ijayo. Abandi batari bafite ihamba ngo bariko bagera kuri Biruhanya ngo bagakata umucamu, ngo bakavuga ngo nubwo bimeze gutyo ngo reka dutambike ngo wenda iyi nzira izamuka ngo haraho bizahurira hirya y'umusozi. Tibikunda izi nzira ntizizahura. Semeni haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Cyane haleluya. Hallelujah. Tuzahura abafite ihamba n'abatarifite ntabwo tuzahura. Gutegura ihamba rizagutunga. Semeni haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Kintu cya gatatu, gukunda abo mufatanije urugendo. Tiwogenda iyi safari wenyine, ugomba gukunda abo mufatanije urugendo. Zaburi y'133 iravuga ngo dorere ni vyiza n'ivy'igikundiro ko abavandimwe babana bahuje. Ngo bimeze nk'amavuta y'igiciro cinshi yasutswe ku mutwe wa Aroni agatembera mu bwanwa no ku misozo y'imyenda ye. Ni ukuvuga ngo runo rugendo rurasaba ko ukunda abo mufatanije urugendo. Wa Musamariya w'imbabazi ngo yasanze aho wa muntu bamukubitiye. Amen. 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 Hallelujah. Wasanga aho bamukubitiye abatamzi bakaza abashumba ngo bakarengana bakamusiga bagatambuka, ngo hakaza abarewi bagatambuka, ariko ngo haza kuza umusamariya w'imbabazi ngo aravuga ngo ariko uyu muntu warenganiye aha hantu niki cyabaye, ngo aramufata aramwegura aramwoza amujana mu bitaro ngo atanga amadenari 2. Aravuga ngo mwa bitaro mwe. Semeni haleluya. Hallelujah. Ni mundwariza uyu muntu mumurwaze, ngizi denariyo 2 mumurwaze, ndagiye ningaruka ngasanga hari ibindi mwongeye kuri izi denariyo 2 ngo nabyo nzabibishura. Bisobanurwa ko twasigiwe idenariyo 2 n'isezerano rya kera n'isezerano risha. Semeni haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Cyane haleluya. Ahimbazwe Yesu. Yesu yaragiye adusigira idenariyo 2, adusiga mu nzu y'ibitaro ije mu rusengero. Iyi ni inzu y'ibitaro. Oh, haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Cyane haleluya. Hallelujah. Abwira abashumba arababwira ngo mbasigiye idenariyo 2, isezerano rya kera n'isezerano risha. Aba ni abarwayi mu barwaze, ningaruka ngasanga hari ibindi mwongereye kubyo nabasigiye ngo nabyo nzabibishura. Bisobanurwa ngo muda na maisha ni talanta. Hallelujah. Semeni haleluya. Hallelujah. Umwanya abashumba bakoresha batugaburira ijambo ry'Imana, Yesu nagaruka nabyo ngo azabibishura. Dukomere ijambo ry'Imana amashyi. Ahimbazwe Yesu. Semeni haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Gukunda bumufatanije urugendo. Reka nkubwire, Bibiliya izivuga ngo babiri bararutumwe. Amen. Amen. Iyo umwe aguye undi azamubyutsa, ariko kubera ko ukunda kugenda wenyine ukiyemera ukavuga ngo uzabishobora. Reka nkubwire, habe na Mose yarwanye urugamba ararunanirwa ari wenyine, bituma hamagara Aroni na Huri. Semeni haleluya. Hallelujah. Hamagara Aroni na Huri, umwe ngo afata ukuboko kumwe undi afata ukundi ngo batsinda urugamba, kuko intambara y'Abameleki ntiwoyitsinda wenyine. Intambara y'Abameleki ntiwoyitsinda wenyine, birasaba kukunda bo mufatanije urugendo. Yego. Semeni haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Cyane haleluya. Hallelujah. Perezida w'abayumbe ugomba gukunda abayumbe uyoboye, n'abayumbe bagakunda perezida ubayoboye. Ariko uvuze ngo ntibikureba nyine ntaho uzagera. Ariko kugira ngo dushobore runo rugendo ni ugukunda abo dufatanije runo rugendo. Cyakane, kwita ku ntego ikujanye. Umugenzi uje mu bwami bw'Imana ni ukwita ku ntego ikujanye. Kwita ku ntego ikujanye.
reka nkubwire hari umuntu uzi usohoka mu nzu mwahura ukamubwira ngo ese kuraje ngo ntaho iyo ntaho ntaho nyine ntaho giye nimba uzi usohoka ndaho giye bazokujana none se umuntu udafite ahahaye aja nahura n'umuntu ufitiye ahaye aja ntazamujana yego ariko sohoka nukugira kwita ku ntego ikujana kwita ku ntego ikujana ukavuga ngo nsohotse ahangaha ngiye mu iki reka nta wundi muntu wombuza kugera mu iki kuko niyo ntego isohoye mu rugo ngiye mu iki tuvuye mu isi ko turaja mu bwami bw'Imana kwita ku ntego itujanye semeni haleluya haleluya Maradona baramubwira ngo ese Maradona tubwire ni umukinyi wo muri Argentine baramubwira ngo ese tubwire ni irihe banga ugira mu gutsinda ibitego Maradona mu kibuga ameze nk'abamese ubunyine iyo yahagurukaga afite umupira mu kibuga biravuga ngo ntiyagaza yita ku majwi ahaye amutuka ngo iyo kivunika abantu batari mu ruhande rwe iyo bafashe umupira bati uriya ni uzi udutsinda iyo acika igufwa ati yahusha Maradona aravuga ngo siza nita ku majwi y'abantu bahaye bancuka ngo icya kabiri ngo siza nita no ku majwi y'abantu bahaye bansingiza semeni haleluya haleluya ngo nita gusa ku mupira kwita ku ntego ikujanye akavuga ngo nimara gutsinda igitego ndazi ko amashi barayakoma abangurira barangurira abasohokana baransohokana kuko namaze gutsinda igitego nukwita ku ntego ikujanye semeni haleluya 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 nari kubabwira umugabo witwa Metusela Nyagwasa wavuze hejuru y'umwana w'umukobwa wavuze ngo iwe ntaziga amashuri nta mashuri aziga mu buzima bwe bwose ntiyigeze yiga amashuri aravuga jewe sinziga amashuri pipi 1 pipi 2 ziriya primaire secondaire université yari umwana w'umwami ntaco yarabuze Minerval school fees yari hari ariko aravuga ngo ntabwo narimwe je nziga amashuri none uzakora iki aravuga ngo jewe gusa nziga kwiruka mu gitondo ngo akiruka akagenda akagaruka lunch akaza kurya yarangiza kuruka gatoya agasura akiruka yarangiza akiruka iwe gusa no kwiruka amashuri ye ngo kwari kwiruka uko bukeye nuko bwije ngo ageze imyaka 18 igihe batangiye kumurambagiza igihe bashaka kumushaka imyaka 18 ngo arabuvuga ngo umwami ngo atanga itangazo aravuga ngo umuntu wese ushaka kurambagiza umukobwa w'ibwami ngo azi kandi nta nkwano dukeneye gusa dukeneye umuhungu uzi kwiruka umuhungu uzi kwiruka niwe uzashaka uyu mukobwa kandi yari mwiza yari ibwami yari umwana w'ikinege ufite zose arabanga umuntu gusa uzi kwiruka niwe uzajana no mwana w'umukobwa abantu ngo barasara ubwo ntankwana ubu ngubu nduzi ko tugeze mu nka 20 z'amadolari utazifite uzuja ku ruhande abahungu ngo baraza baritoza baravuga ngo tuziruka nanje nziruka kugira ngo nzatsindire uriya mwana w'umukobwa w'ibwami kandi nimutsindira ivy'ibwami byose bizaba ivyanje ngo baritoza kugeza umunsi wo gusiganwa kwita ku ntego ikujanye semeni haleluya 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 kwita ku ntego ikujanye ngo aza bakora umurongo hanyuma umusifuzi aravuga ngo ngiye kuvuza ifirimbi mwiruke umuntu uri bugere kuri kiriya gikuta akahagerera rimwe n'uyu mwana w'umukobwa uwo nguwo niwe uzamujana ababyeyi mu mago ngo basigara basengera abahungu babo n'abahungu ba ngo bagasenga ngo agaruko mana uko Alexi ariko ko Alexi ndiyo tsindira uriya mwana w'umukobwa ngo ubukene bwo mwacu bushire amoko yose nta kureba ngo ubarizwa amoko yose ngo baraza hanyuma umusifuzi ngo avuze ifirimbi bati nimwiruke ngo bariruka ariko wa mwana w'umukobwa kuko ngo nishko kara kaziki
semeni haleluya. Haleluya, niko haleluya. kari akazi ke ko kwiruka ngo iri mu rugo iwabo ngo bari barahinze imbuto nishi ngo aragenda azana inanasi, azana amapera, azana ibinyomoro, azana imineke, azana iki simbuzi n'amazina y'imbuto azana meloni, amacungwa, imyembe, ayitekera mu gikapu. Hanyuma ati nimwiruke, bavuze firimbi. Hanyuma ngo bariruka, ngo biruke umuhungu wese intego yo kwaro kujana n'umwana w'umukobwa. Wa mwana w'umukobwa ngo ariruka ngo biruke, abona yareba hirya no hino ngo akabona abantu bose basaze, kandi ntazaba umugore wa bose. Abona basaze babaye uko basaze, ngo agere imbere ngo abone abantu basaze, ngo akora muri wa mufuka agaterera imyembe. Yaterera imyembe abahungu nka 80 bakaba barasigaye. Akiruka ugiye gushishura umwembe ngo urashaka kusiganwa, zoba bigikunze ba tibikunda. Ariruka ngo agere imbere abona hari abandi basaze, agafata inanasi n'imineke yaterera, abandi bagasigara bashishura imineke. Araterera abahungu bagasigara, agaterera ijonjora bagasigara, yaterera ijonjora bagasigara, yaterera ijonjora bagasigara. Ariko ngo haza gusigara umwana umwe w'umuhungu. Semeni haleluya. Haleluya. Aravuga ngo je sinaje gushaka imineke. Basigara babiri, yaza muterera umuneke ntatora, yamuterera inanasi ntatora, yamuterera ikindi ntatora. Ariruka kugeza ngo aho yageze, aho biteganijwe. Semeni haleluya. Haleluya, haleluya. Yikubita hasi wa mwana w'umukobwa aramubyutsa, aramubwira ngo ni wewe mugabo wanje. Umunsi Yesu avuga ku musaraba ngo byose birarangiye, twiruka duhatuja mu bwami bw'Imana, ariko twirukankana n'umukobwa witwa Satani. Satani ari mu kugenda aterera imbuto. Iyo atereye ishari barasigara. Turabyumvise yeme? Ego. Nta mwanya dufite. Icya kane ni kwita ku ntego ikujanye. Nico ngico. Icya gatanu kwihanganira ibigeragezo. Kwihanganira ibigeragezo. Yakobo yaranditse igice cya mbere umurongo wa 12, aravuga ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, namara kwemerwa ngo azahabwa ikamba. Semeni haleluya. Haleluya. Ugiye kwiduka ukagura ikaramu y'igiti, umwana bari abana bagiye bandikisha ikaramu z'igiti, ugiye kwiduka ukayimugurira ntaco yo mumarira keretse gusa uguze n'urwembe. Ikaramu y'igiti ntaco yomara utaragwembe. Shapena, iyo uguze shapena uzubanza ukayiconga. Iyo waconga ya karamu y'igiti yovuze bati kunishi ndagowe ni muntabare, uru rwembe ruranisha. Ariko iyo umaze kuyishapena, semeni haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iyo umaze kuyishapena neza, iyo umaze kuyishapena neza nibwo izayandika ya mandiko akagira umumaro. Reka nkubwire, hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, namara kwemerwa azahabwa ikamba. Mwakira ijambo ry'Imana. Amen.